Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to my channel. Ya, selamat datang di channel ini. Oke, kembali lagi kita bermain Beach Eternal Soul ya. Oke, video kali ini gue pengen ini ya, mengclearkan stage 17-10 ya. Oke, karakter yang akan gue pasang nanti ya. Itu Ichigo ya, seperti biasa Ichigo. Dia kena attack kuat ya. Terus ada si ini akan gua pasang juga nih. Si Jangetsu ya. Dan dia ini bisa menghilangkan ini ya, amarahnya ya. Hilangkan amarah. Ya atau ini ya, bar ulti dari musuhnya. Nah, yang penting ini sih. Nah, si ini nih. Siapa namanya? Yachiru ya. Yachiru ini. Nah, ini kalau kita lihat skillnya ya, ini dia ini berpeluang 90% menyebabkan diam ya. Nah, jadi dia punya debuff ya, diam ya, ini tingkatnya sampai 90% ya peluangnya, ini besar banget ya. Nah, terus juga dia bisa menghilangkan ketika ulti ya, bisa menghilangkan dua efek buff ya setiap karakter musuh. Jadi bisa menghilangkan buff dari musuhnya ya. Nah, dan yang skill yang ketiganya ini juga tidak dapat bergerak selama tingkat murga. Ya, ini butuh banget ya di stage yang 17-10 ini karena bosnya lumayan susah ya. Nah, terus ada si Kenpachi ini ya. Ini attack-nya juga dia kuat. Nah, terus ini ada si Yoruichi. Yoruichi dia ini tanker ya. Dia akan mengurangi damage dari bosnya nanti ini. Sama ini ya, tanker satu lagi akan gue pasang juga ini si Matsumoto ya. Oke, langsung saja, let's go. Nah, ini dia bosnya ya, si Hollow yang lidah panjang. Kenapa dia lidahnya panjang ya? Oke, kita langsung baku hantam ya dengan momon-momonnya dulu ya. Oh, sorry guys, ini jaringannya kurang stabil ya, agak-agak nge-lag nih ya. Matsumoto, kita turunkan attack-nya ya. Tuh guys, lihat si Yachiru ini bisa langsung ngenain debuff-nya gitu ya. Jadi dia nggak bisa ulti itu. Damage-nya kita kurangi, kita hajar pakai si Kenpachi dan turun lagi ulti barunya pakai Jangetsu. Gila-gila ya, ciri gue kena ya, mati satu. Oke, sepertinya dia harus garat ya, kita poli lagi. Oke, sampai di sini dulu. Terima kasih sudah nonton video ini, and see you on next video. Bye bye.